Hola chicos de YouTube, estamos en un nuevo video y este va a ser mi primer video. Me presento, me llamo Gigi, seguro como lo dice en mi canal. Este es un nuevo video que voy a hacer slime para una prima que es su cumpleaños hoy. Y bueno, ahora vengo que agarro acá y se mire, tengo el tupper y para el coso compré estas plasticolas, esto que son brillantines negras y blanquitas, y acá tenemos las témperas. Pueden usar témperas, colores, lo que quieran. Acá tengo en esta cartuchera todas mis témperas, no sé si ven. Voy a hacer como uno láctico. Acá tengo una cosita de remover. Voy a hacer en una sola tapa. Bueno, no, primero. Sí. Las dos plasticolas que son de la marca, bueno, no importa la marca. No manches, güey. Bueno, voy a poner así porque yo creo que no me pasa con la otra. Va a ser como un medio galáctico, se puede decir. Listo, ya no he hecho más. Esto ya no me queda más. Eso lo que puedo. Ahora vamos con él. Se hace de un tamaño más o menos grande. Tamaño apreciable. Muy duro. Yo ya he hecho slime, pero no quiero hablar mucho porque es mi primer video. Vamos a buscar color negro. Témpera color con medio. Ponemos mucho negro, así me queda bien negrito. Colocamos el medio galáctico y lo removemos. Tiene un olor a témpera esto. Oh, me quedó re negro. Ahora voy a echar la brillantina porque no sé qué va a pasar con esto. Ay, fuck. Esto es cuando le tengo que echar la brillantina. Ay, no me lo puedo sacar. Sí. No. Listo. Vamos, lo voy a abrir. Oh, shit. Ay, no, mamita querida. Listo. Ahí va. No. Oh my god. No pensé que iba a quedar tan bueno. No, en serio quedó muy bueno. Quedó muy galáctico. En serio.
No manches, bueno, quedó muy bueno. Está muy bueno, no sé si ven los brillitos. Muy bueno, y vamos a utilizar Ariel en estas tapitas, ¿no voy a hacer? ¿Sí? Porque ahora en este momento no sé dónde dejé la tapa del Ariel. Ahí estamos, le eché una buena cantidad. De a poquito vamos a ir mejorando la cantidad. Este es mi primer video, o sea, sigo hablando. Déjenme en los comentarios si quieren que haga 60 o 25 cosas de mí, sobre mí. En serio que esto está muy lindo. Está hermosísimo. Voy a correrme la manga. Ya nomás me imagino toda manchada. Slime ataca a Brenda Gigi. Me confundo con el nombre de mi hermano. Oh my god. Quedó re guay. Quedó medio duro por la tanta brillantina. Queda más, pero esto es lo que voy a sacar. Miren. Quedó súper guay. Me gustaba más si le hubiese echado espuma de fruta, pero no la encontré. Quedó re bonito, en serio. Me gustó mucho cómo quedó. Me reencantó, o sea, está súper tirable. Súper bonito. Ahora voy a sacar todo lo que queda y ahí voy a ir amasando hasta que ya se haga todo este slime. Debo fijar que ahora van a ser las 5 de la tarde. Son las 4:50. Tengo que buscar a mi hermana al cole a las, ¿cómo se llama? A las 5:30. Listo, así. Oh my God. Está hermoso. Lo aprecio. Lo aprecio mucho. Lo aprecio mucho. Está súper lindo, en serio que me lo quiero dejar de una prima que hoy es su cumpleaños. Quedó re guay. Es medio transparente. Bueno, mis amigos, no sé cómo se puede decir, pero bueno, hasta acá llegó el video de hoy. Espero que les guste. Denle like, suscríbete si te gustó. Y bueno, hasta la próxima. Adiós.